Wes pengen main natural disaster. Apa nama gamenya? Ya kan? Contoh. Tadi disconnect. Karena ini gara-gara pas tiktoker main yang viral itu, guys. Penasaran? Main aja lah. Cepet anjing. Sabar. Pakai potret biar gampang. Aku nge-lag. Hah? Kok gini? Bahan Arab Bial ini apaan? Allahu Akbar. Apa ini? Hujan abu? Abu-abu. Ini nge-lag. Ki opo, guys? Bencana apa ini? Nge-lag. Nge-lag lagi. Astagfirullahaladzim. Itu apaan? Oke, nge-lag bisa jadi, sorry. Sekian, bye-bye. Pas main tower aja kali ya? Tower ini deh, apa namanya, Kak siapa ya yang di tower, lupa aku. Kak Aurencia. Nah ini kalau dilihat ini saya mau main ya, kalau kakak dilihat ya. Main yuk. Aduh coy, ya autornya cantik banget deh. Goblok kunci kan. Astagfirullahaladzim. Set, gue nge-lag makanya kayak ini banget. Lompatnya telat ah. Astagfirullahaladzim. Goblok kunci tolak. Nge-lag banget nih guys. Harus tuker-tuker lagi. Ya, cepet. Goblok. Astagfirullahaladzim. Ini nge-lag guys, sorry ya. Nah ini agak kata-kata kayak tadi. Ini kayaknya jadi nge-lag ya. Jauh sekali ya fotonya. Duduk samping ini kentang guys, kentangnya mau habis dari dia. Oke, sekian, saya males. Ya, yang ngatain cukup suka video. Ngatain aja cukup karena aku cukup. Sama berapa guys bagusnya? Jadi motor. Apa ya? Ini aja kali ya. Main deh. Pakai ini gampang, pakai ini susah. Saya tidak tahu. Aku mau cobain yang gajah. Seru banget ini kayaknya guys. Set. Gini. Ini laser ya. Ini gue sendiri. Ini astagfirullahaladzim. Tidak boleh toksik ya adik-adik. Oi. Kita lihat terobos guys. Ini sendiri. Ada botak imut. Itu yang tadi nih yang itu. Karena kalau lihat videonya ya, pastikan kalian lihat videonya karena kalian aku record. Goblok kunci tolol. Nah, tadi astagfirullahaladzim kata gratis. Ini kalau masih cukup sorry karena ini kunci lama-lama pas itu hilang. Baru pas itu udah main torokan. Hilang akun guys. Ya akun banget. Jadi aku hilang dari beberapa tahun lalu, jadi gue gak main Roblox. Jadi cukup deh. Ditekali sama teman. Besok ini yang buat. Pasti otak kalian menjadwal. Ini ada orang, hai. Goblok kunci. Oke guys, aku mau ganti tower aja, makasih.
yang ini guys. Nah, itu kelemahan saya. Jangan yang ini tawannya agak susah buat aku yang habis gitu guys. Cobain tower yang ini aja deh, yang lemon apa itu nggak tahu. Ternyata lemon doang cok. Amlu dabedi dabeda dabedi dabeda dabedi dabeda. Itu siapa tadi guys? Halo. O I I A O I I A O I I A O I I A. Gak susah ya guys, ini agak merah-merah gini. Biarlah kalau laser guys. Kablok. Oke, sorry guys. Saya baru menyesal. Kalau laser ini gue mati nih. Ya gue lakukan sih. Set. Apel, blueberry, lemon. Langsung lihat. Ada ulatnya. Iya, ulatnya hitam. Kayak apa guys, memang aduh hitamnya. Susah guys, coba deh pakai tangga pain. Aduh hitamnya. Jangan guys, kabel rasis ya. Kalian ini nggak sih kan main Roblox? Empat, dua. Tunggu gue ingat dulu. Jadi nanti kalian awal tahun kemarin kan kalian jangan udah ujian. Sendong saya main Roblox play. Nah ini komentar bisa kebuka masih, itu nggak tahu, jangan liatin ya kemarin. Saya bikin akun dah di YouTube. Kalau TikTok ntar aja deh kayaknya. Itu versi video pendek aja kali ya. Nah cukup guys. Nah, menang, gitu aja, males rekamannya guys.